Hayibo dada wami. Nanguta sihlele ngajabule, fike ekhaya ngajabule. Nanguta sihlele ngajabule, fike ekhaya hlele ngajabule. Kawuntshela ngabe kwenzekani, kawuntshela ngabe kwenzekani, dada kawuntshela ngabe kwenzekani, kawuntshela ngabe kwenzekani. Kwelakhaya udada kajabule, kawuntshela ngabe kwenzekani. Kwelakhaya udada kajabule, kawuntshela ngabe kwenzekani. It was Friday, ngiphuma ngilibangise ekhaya, ngase ngiphakamisa inyawo nekhaza seliqala ukushaya. Vele ekhaya kwakuseduze, lokhu ngizohamba ngenyawo. Kwakuyi-24 September, usuku lokuzalwa kwama. Yazi ubaba lapha ekhona uyala udinga usizo lwami, phela umama umezalwa lokhu ezothola i-surprise. Uma ngifika ekhaya kwabe kuphuma iveni yamapolisa. Uma ngibuza i-timer lami vele lithule lingangiphenduli, ngase ngishone ekamereni ngilungisela ukuyokhumula. Ngase nginothisa nokuthi uma oledi akakabuyi. Uma ngibuza i-timer lami vele lithule lingangiphenduli, ngase ngidideka kancane, ngase ngiqala ukuba confused. Ngangiqala ukubona ubaba e-behave ngale ndlela, phuza utywala lale phansi, kube nzima ukuzihambela. Uma ngibuza uma oledi kube ngathi ngiyamsukela, ngalinda laze lashona lutho uma oledi ukuvela. Sele ngibulawa i-stress ubusuku bonke ngingalaleki, vele kufika izinyembezi uma ngicabanga uma oledi. Sihlele ngajabule, fike ekhaya ngajabule. Nangutata sihlele ngajabule, fike ekhaya hlele ngajabule. Kawuntshela ngabe kwenzekani, kawuntshela ngabe kwenzekani, dada kawuntshela ngabe kwenzekani, kawuntshela ngabe kwenzekani. Kwelakhaya udada kajabule, kawuntshela ngabe kwenzekani. Kwelakhaya udada kajabule, kawuntshela ngabe kwenzekani. Ngangilokhu ngizibuza ukuthi ngabe kwenzekeni, ukuba khona kubo kwenzekile. Why engangifoneli uma exabene nobaba? Why mina engangitsheni? Ngangingazi ngenze njani, ngi-up and down, ikhanda lizula kona, ithemba lelisekhona ukuthi umama usazobuya. Ngathi ngisajule ngokukhala ngezinokho ekamereni, ngaya ngigijima emnyango ngicinga ukuthi uma oledi, kanti i-timer lami fike ngokuzokhuluma nami. Angena vala isicabha, athatha isitulo avele ahlale phansi. Kwelikhaya wena nyana sizungezwe bubumnyama, ngikhuluma nawe unyoko selelele kobandayo, sehambile kulo mhlaba ngeke aphinde abuye ekhaya. Besendleleni embuyayo bamhlasela bambulala, bathatha konke benako bamshiya selele phansi, bagalela ngembumbulu bashiya ngipompoza igazi. uNkulunkulu uzophendula, thulanyana musukhala, yonke lento yenzekile vele bekwintando yakhe. Asukuma zulazule sephuphuma nangumsindi, inyembezi zigcwele emehlweni, athetha yedwa selephuma. Wembulali wena unonya ngokubulala ongenacala, sungaze uthatha umphefumulo bekunani ukuthatha imali. Sandwa sami suyangishiya ngisakudinga kulo mhlaba, hamba kahle themba lami ngizohlala ngikuthanda. Mama kusukela wahamba yazi ubaba uyahluleka, yazi ekuseni ngabo 7 utholakala emathaveni, abuye ebusuku ngokuzolala maybe phangabo 11. Sesaphenduka inhlekiso, omakhelwane bayahleka, yazi kusukela wahamba sesaphila ngokuhlupheka. Lesa sithombe sedongeni lokhu singikhumbuza wena. Nanguta sihlele ngajabule, fike ekhaya ngajabule. Nangutata sihlele ngajabule, fike ekhaya hlele ngajabule. Kawuntshela ngabe kwenzekani, kawuntshela ngabe kwenzekani, dada kawuntshela ngabe kwenzekani, kawuntshela ngabe kwenzekani. Kwelakhaya udada kajabule, kawuntshela ngabe kwenzekani.